Kali ini saya akan unboxing lagi. Unboxing, unboxing, unboxing. Set. Kita simak ya. Ya Anda yang menyimak, saya yang buka. Sebentar. Kayak elek kayak gunting angel iki. Utse. Kok? Oh, salah. Nah, bukanya dari atas gini harusnya. Seret. Oh iya, mulai kebuka. Hahaha. Sisi lampunya mati. Nah, yang kita unboxing adalah ini, yes. Kita lagi unboxing brosur Mitra 10 ya. Enggak Buyon. Ini dia, are you ready? Say it, ready. Ya, ini adalah Grip Cross Series with cooling fan buatan Proda. Tapi ini kok ya wis, enggak apa-apa wis. Langsung kita unbox dalamnya. Ini bentuknya gini nih. Proda Cross Series cooling fan. Nah, sebentar. Nah, dapat stiker. Nggak tahu, bukan stiker ding ini. Nggak tahu apa ini. Terus kita lihat dalamnya. Serut, lumayan besar ya. Dalamnya kita lihat lagi, udah habis ya, tinggal kabel mikro. Ya, kita lihat penampakannya seperti apa. Oh damn bro, damn. Ya, ini kipasnya di sini. Dan ini ada trigger R1 untuk para pemain PUBG sama Call of Duty. Tapi ini gini ya guys ya, ini setahu saya nggak pakai baterai, jadi langsung nancep di power, tek, baru langsung nyala. Soalnya nih ya nggak ada tombol on off nya ya. Biasanya kan ada on off kalau ada baterainya normalnya, tapi ini nggak ada on off, jadi ya kita asumsikan langsung tancap power di sini, mikro, thread, baru langsung nyala, Dan ini masangnya gini ya, dilebarkan gini ya, nih. Ini kayaknya bisa sampai 6 inci nih. Coba HP saya ya. Kebetulan di sini HP saya Samsung. Banyak sekali mentian. Ya, kita pasang. Set.
Nah, jadinya gini ya guys. Tombol R1 L1 nya terus kita coba apakah muter baling-balingnya. Bentar ya, saya pause. Nggak usah pause ding, saya ke depan pakai powerbank. Tunggu ya. Halo. Kita coba pakai powerbank. Dedet. Set. Nah, mana kamu? Mana ya? Kita lepas dulu ya HP-nya. Oke. Nah, terus kita tancapkan di sini. Kita kasih efek. Sekarang kita coba apakah nyala. Iya, kita nyalakan. Tak jadi standby. Nyala ya guys ya. Tapi ya anginnya nggak, ya wajar lah angin buat dinginin HP. Tapi mungkin nggak akan cepet dingin deh. Tapi lumayan buat dinginin. Yuk, apa sih? Nice guys. Shit. The blue. This is the blue one. Kita cabut langsung buat matiinnya. Dan nanti ini kalau buat main PUBG atau apa yang tembak-tembakan kayak Call of Duty, Free Fire, nggak tahu kalau Free Fire, aku nggak pernah main Free Fire. Untuk bolongan casnya sendiri di sini ada ya, jadi enak bisa main sambil ngecas. R1 L1 nya enak. Wah, nice ini, nice banget ini, nice banget. Oke guys, sekian dulu video unboxing dari saya. See you on my next video.